Conoce la isla de Enmedio y Jalcomulco en un fin de semana desde la Ciudad de México. Comenzamos nuestro viaje saliendo de la Ciudad de México y llegando a Veracruz, en donde tomaremos una lancha la cual nos llevará hasta la isla. Es un recorrido de aproximadamente 20 minutos. Al llegar podremos observar que el agua es casi transparente y la arena es muy blanca. Aquí también podremos encontrar actividades como snorkel y algunas otras. Continuamos nuestro viaje en Jalcomulco, en donde podremos conocer el centro y realizar diversas actividades como cañonismo y rafting. No lo pienses más y acompáñanos a vivir esta aventura.